Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi nexdem batenǧal-agi-nni, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad yepartaji mes vidéos, un commentaire abaḥan, akka am kunwi, akken i wen-qqareɣ kul brid. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi-nni ṭṭfeɣ-d batenǧal, ssardeɣ-t bien sûr, sefḍeɣ-t. Dagi ad t-gezmeɣ akkagi-nni s teɣzi, ur yettili d azuran, ur yettili d arqaq. Ceɛleɣ-as i lfur à 200 degrés ad yeḥmu. Dagi serseɣ-t sufella le papier cuisson, ad s-rreɣ ciṭiṭuḥ n zzit, ciṭiṭuḥ n lmelḥ. Ha-t-ay dagi-nni ad nɛeddi ad nexdem la farce. Dagi ṭṭfeɣ ciṭuḥ n zzit armi teḥma, rniɣ-as tibṣelt tamecṭuḥt, gezmeɣ-tt d tamecṭuḥt, rniɣ-as tifelfelt-nni tazeggaɣt n ṭerci, tifelfelt tazeggaɣt, tazegzawt n ṭerci. Ad s-rnuɣ la viande hachée, ad s-rnuɣ ciṭuḥ ticcert-nni en poudre, neɣ ma tesɛamt ticcert, ẓḍemt-as yiwet ticcert, rapimt-as-tt. Dagi ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ n lmelḥ akken i tettwalim. Ciṭuḥ ifelfel aberkan. Dagi ad ɛeddiɣ ad ssewweɣ mliḥ, mliḥ la viande hachée-nni. Batenǧal-nni bac ur yettess ara aṭas n zzit, sɛeddaɣ-t i lfur. Ma tebɣamt ad t-id-teqlumt di zzit, qlumt-tt-id di zzit, akken i d les tranches, akken i d tiɣezfanin. Mais de préférence, ɣef lidam irkelli, axir ad t-id-txedmemt di lfur, akken ur yettess ara zzit. Dagi ad s-rnuɣ taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt n lqahwa n ṭumaṭic-nni n tbewwaṭ, ciṭuḥ n lmeɛdnus. Ha-t-ay, dayen, la farce-nneɣ dayen tewwa. Dagi ad nexdem la béchamel, ṭṭfeɣ-d à peu près 50 grammes n wudi, 50 grammes n lfarina. Dagi-nni mi yefsi wudi-nni, semḥut-iyi, ad s-ternumt lfarina-nni, ad tessewwemt qbel akk lfarina-nni d tamezwarut, akken i twalam, tewwa uqbel ad s-rreɣ ayefki, semḥut-iyi. Mi twalam tewwa lfarina-nni, ad tesmiremt ciṭiṭuḥ kan n uyefki, ad terwimt, xaṭer ma tesmiremt-as ɣef tikkelt ayefki, ad kent-id-texdem akkenni d tibalutin timecṭuḥin. Lfarina-nni ad d-texdem akkenni d tiɛeqqayin timecṭuḥin, iǧ ur tfett ara. Dagi-nni rniɣ-as après ayefki. Rniɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan, le noix de muscade, ciṭuḥ n lmelḥ. Dagi-nni ad tɛeddimt, ad txedmemt akkagi-nni alamma tewwa. Nekkini la béchamel-nni ad xedmeɣ mačči d tazurant, ilaq ad tili kan normal. Ha-t-ay dagi-nni ad nɛeddi ad nexdem le montage. Dagi ṭṭfeɣ-d lbol-agi-nni, akka i tettwalim, ur yelli d amecṭuḥ, ur yelli d ameqqran. Lbol-agi-inu d imdewwer, tebɣam ad txedmem lbol-nwen d imdewwer akken i wen-yehwa. Dagi ad ṭṭfeɣ ciṭuḥ la farce-nni. Dagi ad tɛemremt akken i kent-yehwa. Zwiremt i lbaṭaṭa neɣ i la viande hachée neɣ akken i kent-yehwa. Dagi-nni xedmeɣ-as ciṭuḥ la viande hachée, le fromage-nni râpé, rniɣ-as les frites i d-ssewweɣ di zzit, les frites. Rniɣ-as la crème béchamel. Dagi ṭṭfeɣ-d aplaṭu-inu ara nerr ar lfur, xedmeɣ-as la sauce béchamel d tamezwarut, i wakken ur ɣ-neṭṭḍent ara deg plateau. Ad d-ɛiwdeɣ tayeḍ nniḍen yid-wen. Yetteffeɣ-d le plat-agi-nni acek-it d aẓidan, en plus il est équilibré. Twalam akken i twalam, batenǧal-agi-nni ur yeswi ara zzit, di lfur kan i t-id-xedmeɣ. Ha-t-ay dagi ad txedmemt le montage-nni, ad txedmemt ayen i kent-yehwa, zwiremt i lbaṭaṭa neɣ i la viande hachée neɣ i la béchamel, kif kif. Ha-t-ay, mi txedmemt irkelli les frites-nni, la viande hachée, le gruyère-nni, le fromage-nni râpé, ad tt-tɣelqemt, ad tt-tsersemt i lplaṭu. Ha-t-ay, kunemti xemmemt ɛla ḥsab iɛeggalen. Ha-t-ay dagi-nni, ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ la béchamel, i wakken la farce-nneɣ ur d-teffeɣ ara d takiwant. Plus ad yefsi le fromage-agi daɣen-nni mi ara yewwi lfur. Ha-t-ay. Nniɣ-d, c'est un plat équilibré, ur yesɛi ara aṭas n zzit. Ha-t-ay. Ceɛleɣ-as déjà i lfur ad yeḥmu à 200 degrés. Ha-t-ay dagi nniɣ-d xedmeɣ-tent-id akka ccɣel d tbalutin. Après nniɣ-d xemmemt d timecṭuḥin, ṭṭfemt lbol amectiṭuḥ, tebɣamt ad txemmemt d timeqqranin akken i wen-yehwa. Dagi nekkini xedmeɣ-d tlata, mi ad teččeḍ yiwet, Allah ibarek, Tɛemmer daxel, tesɛa la viande hachée, tesɛa les frites, tesɛa le fromage. Mi s-txedmemt sufella la béchamel, ad s-ternumt le gruyère, le fromage-nni râpé, ad s-terremt ar lfur. Mi twalamt akkagi le fromage-nni yefsi, tuɣal-d akkagi-nni ciṭuḥ d tizeggaɣt akkagi sufella, dayen, xaṭer daxel kulci yewwa, lbaṭaṭa-nni tewwa, la viande hachée-nni tewwa, juste ad ixdem akkagi-nni ciṭuḥ, ad ixdem akka ciṭuḥ la couleur sufella, dayen yewwa. Ha-t-ay dagini anda yewwa. Dagi nekkini xedmeɣ-as-id rruz. Voilà, xedmeɣ-as-id rruz à côté. Nniɣ-d c'est un plat complet. Ha-t-ay, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ad ǧǧeɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara n la vidéo, s tezmert-nwen.